Besenibuyisile. Sakhawuleza ke. Disithi kulonyaka. Ngenani ngalamazwi. Akule ncwadi ye-Exodus. Andizudwela matshi ke kwizinto zababhali. Bakhona abashumayeli for ezo zinto. Kodwa nigcine rhamente ezi zinto kuthiwa zii-synopsis ezine zencwadi ye-Exodus. I-synopsis. Uyazi incwadi ye-Exodus ukumila kwayo. Ndizodwela matshi ke kuloo nto. Ndivumeleni ndiboleka amazwi ukwenzela uba ndishiye umxholo apha abhalwe nguJohn Chibane, the African theologist. Athi ebomini eyona nto ibalulekileyo kukugcina undoqo engundoqo. Ebomini zigcine unguwe. Zawushiya nje loo mazwi ukuze sithandaze bamnoBhayibhile. Unikezwa umthetho nendlela yokuhamba apha endleleni. UThixo ubiza uMoses esithi kuye, thatha uAaroni akulandele ufike phezu kwentaba, kodwa uzundincede ubashiye apha esinqeni sentaba ukuze kunyuke wena. Akufika phezu kwentaba wathi awunawukwazi ujamelana nam, ngehle ufe. Wathetha naye uThixo esefile. Wathi ngoku Moses ndithuma isithunywa ukuze sihambe phambi kwakho sikugcine endleleni sikufikise kwindawo endilungisileyo. Xa usehla ngale vesi uzawufika into ethi, uzuthi xa sithi khopha Moses uzukhophe, xa sithi phakama uhambe uzuphakama uhambe, ngoba igama la Moses likuso. Ilizwi lam endilithethayo ndilithetha esithunyweni ukuze likuqalele isithunywa. Kungqubana izinto ezimbini mzi wasewantene. Kungqubana amadinga kaThixo nemicelimngeni. Ngoba uThixo utshilo kumaSirayeli xa ephuma eJiphuta, wathi kubo, ndinisa kwilizwe elibaleka amasi nobusi. Athi amasirayeli xa ephuma eJiphuta akapicturisha into, apicturisha ilizwe elibalekisa amasi
Abu. Bantwana bakaThixo. Ngamandla kwakwathathandaza. Alibala. Amasirayeli noba uhambo lunengozi. Uhambo lunentshala. Zonke sesithunywe nguye. Bantwana bakaThixo, ndimisa isithunywa phambi kwakho. Banibani noba kukho imicelimngeni endleleni. Kungqubana zonto zimbini kule ncwadi. Kungqubana ulwandle olubomvu noSirayeli. Kungqubana uSirayeli noFaro. Umeli uMoses, ndithini na Nkosi xa kunje? Uthi xa kuye yalatha ngentonga ukuze imicelimngeni ndiyitshalele. Bantwana bakaThixo, rhamenda kwakwethu ethandazayo. Uthi wagqiba Moses isithunywa ndisithume kuwe uzusive. Zuncede usithulaphule. Ngoba ukuba uthe wasithulaphula wenza okuthethwa siso, iintshaba zakho yaba ziintshaba zam. Ukulwa kwakho akuxhomekeka kuwe Moses, kodwa kuxhomekeka kuwe. Bantwana bakaThixo, bantwana bakaThixo, bantwana bakaThixo, uthi uMoses, uthi uThixo kuMoses, emveni kowena ulwandle olubomvu, uthi xa uSirayeli ewelela ngaphesheya, yavela intombazana uMiriam, wathatha ingqongqo, ithi incwadi eBhayibhile, wacula kuyo, bulelani kuYehova, kube lungile, kuba ububele bakhe bube ngaphakade. Wawela uSirayeli, awugqiba uThixo kuye, wathi betha ngentonga luvaleke. Ndikhumbula amazwi athethwa nguDavide, athi wena undibekela isithele. Ngoba into ayijongileyo uMoses, uthe ubethe ngentonga noSirayeli, wajonga ulwandle. Xa lugubungela uFaro namahashe akhe, ajonga loo nto, akhumbula loo nto noba into azawuyenza uThixo kuSirayeli, kumgcini into yoba abone iintshaba zibe uThixo esibekela isithebe, ukuze isitshaba zimbukele, zimane zimjonga, emane sakusida. Ngoba iintshaba bantu basekhaya elitsha, njengoba usindile kunyaka ophelileyo, sucinga into yoba utshaba lunqamile. Kodwa ndizokuthi ndimisa isithunywa ukuze sikhokhele uyofika kwindawo endilungisileyo. Bantwana bakaThixo, eyona nto ayithethayo umbhali uthi sinendawo esiyilungiselelweyo engathi ayikacako kwangoku, kodwa kukho indawo athi uThixo kuSirayeli ndinilungiselele yona. Bantwana bakaThixo, akwangoku kusemnyama kuSirayeli, kodwa kukho indawo. Rhamenda kwakwethu, uSirayeli ugcina idinga. Eyona nto ayigcinileyo kukuthi noba kukubi sigcina idinga. Bantwana bakaThixo, eyona nto siyigcinileyo kukuthi ngenye imini xa sigoduka, ithi incwadi eBhayibhile, sivulelwe ingango, athi umntu ahleli ngaphambili yizawo namkhonzi othe uthembeka kanye kwiinto ezincinane. Ngena emvuyelelweni ulidlifa ubukumngane wamazulu. Sigcina idinga.
Sigcine. Yabona ke? Kwincwadi endingandayifunda incwadi kaGibbs. Ithi xa ufika kule verse ithi behold. Kama imazwi ithi yebethuna okanye fondini. Ngoba indoda xa ikhwaza ngohlobo ithi mfondini ithi ke kuwe phakamisa amehlo. Ndazi ke bawusosekele noba ndiyithethe ngohlobo na. Nenkosikazi xa ikhwaza ithi mfazi ithi loo nto yima. Ngoba ikhona into ezawulandela. Khona into ezawulandela. Either imnandi either imbi. Kodwa there's something ezawulandela. Anona bakaThixo. Ndizokuthi masigcine idinga. Wisela amanyanga yo masigcine idinga. Noba abantwana bakho bangena ngobusuku, noba abantwana bakho abakaprospi, noba abantwana bakho bayanila, kodwa into endikuthanda kuyo suyeke uthandaza. Dinga. Kube nento ibalulekileyo kugcina kwamadinga. Dinga. Noba kukho indawo endiya kuyo. Andikabonakali intoba ndawufika nini. Kodwa gcina idinga. Sawuthandaza. Zine izinto abawusile endiziphawulileyo kule chapter ezithethwe nguSomandla. Zine. Uthi kuthe kuthi ndindawo endinilungiselele kuyo siza kukhokhela. Uthi uyabona isithunywa siza kukhokhela. Sikudinga endleleni. Don't mind apho khona madudwane kodwa isithunywa sigcinile ngoba sinendawo esikusakuyo. Don't worry, kabantu abamane bethatha kakubi ngegama lakho, kodwa yena ndibalulekileyo sigcinile. Kuba kukho indawo nazi iBhayibhile into ayithethayo, kukho indawo endiyilungisileyo. Ngoba kukho indawo endiyilungisileyo. Uba uThixo nendawo ayilungisileyo, akho mntu nokunqanda. Ngoba kukho indawo ayilungisileyo. Le chapter uGibbs, we worship the listening God. uGibbs kule ndawo sithandaza uThixo phulaphula. Awisela amanyenda. Sithandaza uThixo ofayo. Anona bakaThixo. Sithandaza uThixo that sees okanye obonayo. Sithandaza uThixo obonayo. Anona bakaThixo. Okwesithathu sithandaza uThixo that promises, that keeps promises. Anona bakaThixo abathandazayo. That keeps promises. Kubucho uthana nabaleyo kugcina idinga. Ngamanye amazwi lento original, keep it. Yes. Lento original, keep it. Ngamanye amazwi lento ingathi ayikacaci. Uthixo amanye sithi kuwe akazufika. Ngoba ndizawuthi kuni sokutshintshwa zii-situations. Keep yourself as an original.
sithina ungundoqo ngoba into abangenoba abantu bangafika endaweni ayilungisileyo kukuba ngaba uvuka namhlanje engenguye kuba kukho umuntu othe kuye suba nguwe. Ndizawutsho thina undoqo engundoqo ukuzuba bakho sifike kwindawo esiyibekelweyo. Bantwana bakaThixo, nansi mbazana umntu uyeka undoqo akhangele i-imitation. Ufika kuthengwe ingubo xolweni bethuni, ufika kuthengwe ingubo zika my friend xa kugoduka bawubhayi ulungisela into yoba zonke ingubo ziyafana. Fika kuthiwa no i-250 le ngubo, asuke omnye umuntu ongena kwa-Home Choice afike nengubo ezinoma-3 point athi no bhayi anawulunga abhenele phaya i-1 bay aphume nje abhenele kwesi singaphesheya istand afike athenge le 250 ngoba imibala iyafana. Kodwa bawusosekade ifake emanzini, awusosekade ifake emanzini, usifake zombini uthathe noba i-washing machine uzibeka uthathe ibhafu uzibeka apha zombini uzihlambe. Wawugqiba uzithatha uphekela endlini ulinde zome, ukuthi xa ugqiba uzibeke phezu kwebhedi ufike uzibeke zombini. Ngoba umuntu okhala bawusosekethe uThixo uthi uzusiphulaphula isithuba, uzusiphulaphula. We refrained ekuphulaphuleni isithuba, sisuka senza izinto engamelekanga uba sisenzile, sayeka izinto ekufanele uba siyazenza. We refrained ekuphulaphuleni isithunywa. Bantwana bakaThixo, uthi uThixo kuye sakujika iqona uzujike, sakukhupha phansi uzukhuphe phansi, sakuma ngenyabu uzume ngenyabu, ngoba igama lam likuso igama lam. Kamela uThixo uthi kuwe mamela ngomntu ndimhambisa phambi kwakho, mamela hlase uphulaphule amanye amazwi. Utsho uThixo kuthi incwadi eBhayibhile kuba uthi ndinguThixo onekhwele, ndinguThixo onekhwele. Once unganiphulaphuli ndiyakuyeka ufane nalaa ngubo ka my friend, uthi uhamba ube ngathi unezinto onazo, ube namashwa angekuba uyeke uphulaphula. Ube namaqhubu. Okugqibela ukuze sizothandaza, uThixo kule chapter ndityhile athethe noMoses. Uthi uThixo kuye uzothi wawufika ezweni endilimiseleyo. Before that uthi ndiyakubona uyaxhalaba, uxhalatyiswa ngama-Amori namaHivi aphambi kwakho, xhalatyiswa ngawo kolu hambo. Moses, ngubani odala abantu? Ngubani odala intaba? Ngubani odala amalwandle? Nento uxhalatyiswa ngabantu abaphambi kwakho. Kanti nothumela
amadudwana kubo basuke phambi kwakho kawuphulaphule isithunywa uthi ufika kwezinye indawo uThixo sebasusile amachaba ngoba onamadudwane babasusile endleleni. Phulaphula uThixo sigcina amadinga ngoba basigcina amadinga safana nomntana othunywe ekuthiwa kuye makakhawuleza abuye ubaleka ekhwaza into ayithunywe swekile network ukuze xa ifika umntana eziphethe ubulele kuye ngoba xa singena kuyo ilizwe silibekelwe uthuthi xa kuMoses usuthi ke ngoku xa ufika uxibilile oThixo usuke nabo eJiphuta ngoba kukho izinto uMoses asuke nazo eJiphuta ehambe esitha endleleni ukuze siwele apha basincedakale ngezinto esuke nazo eJiphuta. uThixo kuye awufika kwindawo endilungisileyo uzukunangeni nezinto zangaphandle uzungena unguwe kubugcina undoko engundoko usigcina unguwe Mosisi ukuze ndikunikeze ilizwe endilimisweyo mawisile amanyeneyo kukwindawo elungiselelwe thina ekumele indoba siqhutywe incambe kancinci sibheka kuloo ndawo abantwana bakaThixo kodwa izukuthi loo nto there won't be challenges. Yazi uba kukho imigqibe yakumelela kuba amehlo akho awekho kumigqibe kodwa kwindawo esilungiswe ukuze ufike kuyo kugcina idinga ndizonishiyana loo nto gcina idinga ukuze uyofika kuDisemba uthi xa ulapha kule tyali ke uthi ndibulala uThixo olithweleyo kugcina idinga ubuke waliphumula idinga ukubuye waliphumula idinga hlase ungangayofika kwindawo esibenge esilungiselweyo ngenxa yokuphumula idinga. Bantwana bakaThixo abathandazayo ungakulinge uphumule. Buyeke le nto yobutyhalala bukaAroni wasuka uAroni endaweni yoba alinde uMoses ehle phezu kwendaba wathi madoda nake nambona nini uThixo ngamehlo yangulowo zange sambona wakhangela zonke izinto ezigolide kubantu abalapha wasenzela itekanyana base abantu xa bebona mane benqula bawusosekethe sikhokhela abantu abarhalela ubona sikhokhela abantu abafuna uyibona khangela abantu uba kuthiwa noko imali ebingenile yathenga le kuthiwa siphi statement andithi rongo loo nto hayi ningandifika kuyo siphi statement ngoba khokhela abantu abafuna ubona yile nto uAroni wathi kuwo endaweni yoba ndizendibone masenze apha wathi xa isehla ephethe amaqweqwe esehla uMoses ephethe amaqweqwe eyofundela rhamenda kokwethu eyofundela uSirayeli incwadi kaGids amaqweqwe afundwa nguEzra yona ndoda yayifundile wathi xa isehla ephethe amaqweqwe wanomsindo wawathatha uMoses wawajula phansi wawaqhekeza ebuza madoda kunina ningakwazi ulinda ngoba ndisuka uthatha umthetho
Ngoba zonke izinto uThixo azenzayo unikeza umthetho. Unona bakaThixo unikeza umthetho. Ugcinwa kwamadinga akugcinwa ngamlomo. Ugcina idinga akugcinwa ngomlomo. Sawuthandaza. Ugcina udinga akugcinwa ngomlomo. Ugcina idinga akugcinwa ngomlomo. Ufunda kwami uSub A ndimfunde kwisikolo sasechurch. Funda kwami uSub A elisha loba mnye umuntu onokuyayazi la nkonzo kulo ndihamba naye. Ngicengile loba bakhona wena mhlawumbe uba ubhayo kajikele njengako. Pha kubakho ixesha loba kuthiwa kuza imissionary umfundisi omkhulu wamatshetshi. Kuthiwa ke thina masilunge ukwenzela intoba sisithi xa kufika lo mfundisi omkhulu sifike senze isicencelezo. Nanoba sisekho isicencelezo fike kusenziwa isicencelezo. Kusenziwa indumiso 90. Kusenziwa indumiso 90. Wehle umgqiba. Ufika wayenguDr Abrams umfundisi. Fika ngene eklasini. Kuthiwe yes enza uSam 90. Awugqiba kulandela omnye. Uthi ke lo mfo uMiss Bolani ngoba lapha ephando uMiss Bolani athi yes ngoba sime ngenyanga mane ucencelezo abantu ngathi ababambe kakuhle ke uMiss ubatyhela nje pha ngasemva. Uyayiqonda uba ndibamba kakudala banetyhela ngasemva nobamba ilayini ngasemva. Xa nifika pha uyayazi into yoba noko iirose xa ziyintlanu uyawufika kudala kum. Nathi sipha ngasemva. Asuke lo mfo abambe ilayini yokuqala ubambe yokugqibela. Afika kusonwabile. Abeka ndibuminca ngokusonwabile uhlela becangwami. Amndabe bungu wathi kusonwabile. Yes. Akwaphuma nto kusonwabile. Kodwa into ndayiqaphelayo njengoba lapha ecangwami kuhle inyembezi. Wehla umane sithi kuye cool down my boy. Qalisa. Waqalisa usonwabile. Wehla. Kodwa wafika kwivesi ethi undilungiselele. Wema usonwabile. Undilungiselele. Isithebe phambi wathi uyiqabange oli inhloko yakho.
ngoba indebe yami iyaphana. Wagqiba uSolwabile, wagqiba wemala mfoma ngaphambili. Wathi xa isenza i-conclusion yokubona abantwana ba-ready na, wathi akho nto ndiyithande njengala kwekwe ngasemva, kuba indumiso 90 ayonto yokucengelezwa, ayonto yosuka engqondweni, kodwa indumiso 90 yinto esuka entliziyweni. Ngoba umane sithi Nkosi yami ndakulahlekelwa likhaya, wena uba likhaya. Wathi xa igqiba wathi yena mntu ndimjonge esenza indumiso 90 ngokubalulekileyo kuSonwabi, mawisile amadinga awagcinwa ngengqondo, kodwa amadinga agcinwa ngentliziyo ukuze sizofika isilingo zingasiphazamisi, ngoba sigcine ngentliziyo. Ngoba into sigcine engqondweni zithi zawukhangela ingqondo iphazamiseke, kanti intliziyo when it holds heart iten endleleni ingaqhawuki. Intliziyo xa ibambile ayigcini into engazubanga, ngoba umfundi esithi andiyi ikhabhathi ngoba uyigcinile. Sigcina amadinga asasibangela into yoba siyophumela endleleni, ngoba ngoku sisazawujamelana namayiti, sisazawujamelana nabantwana kwethu nabantu abakhoyo, sisasendleleni, sikafiki kwindawo elungisiweyo. Eyona nto ibangela nathi ibe ngathi simane sibahle imini zonke, sinendawo esiyilungiselelweyo, singxamele ukuza kuwe, singxamile ngoba sinendawo esibekelweyo, sinendawo esiyilungiselelweyo. Kulungiselelwe your seat, kulungiselelwe your position, not umuntu. Silungiselelwe ngoba singxamele ukuza kuwe, sibamba amadinga ukuze sesithi xa sifika singene kabendabo kwethu endumisweni, silindile sesithi xa sizongena sinkongoze ngoba amazwi wethu ayaziwa, sigcina amadinga kabendabo kwethu ethandazayo. Ndizofuna abantu abathi amadinga ndike ndahamba ndaphazama. Ndifuna abantu abanjalo, ndifuna abantu abathi ukuze somandla ndiyofika endaweni ondilungiseleleyo ndithini. Ndifuna abantu abatshoyo, ndinobantu abazawuthi endaweni yoba somandla ndiphambuke endleleni, ndiphambuke emendweni, ndithini ukuze ndigcine amadinga. Bantwana bakaThixo, funa abantu abazakutsho, funa abantu abazakuthi ngoku ndidiniwe kumfeketho, kudala ndilapha esecond number 110, kudala ndilapha ndimane ndidlala ugaba, ndiniwe sosesikho, ndifuna kwindawo endilungiselelweyo. Bantwana bakaThixo, funa kwindawo endilungiselelweyo, ngoba eyona nto ibalulekileyo kugcina amadinga. Gcina amadinga sowufika kwindawo ezilungiselelweyo. Bantwana bakaThixo, kugcina amadinga kwaye esekhaya sawuvuma ukuze bathi bonke abantu abafuna ukuza kuye uSomandla begcina amadinga ukuze endleleni bangaphambuki, kuba kukho indawo esiyilungiselelweyo. Bantwana bakaThixo, kukho indawo ngoba amadinga kaThixo abanjwa ngentliziyo. Bantwana bakaThixo, sawugcina amadinga.